Ya akui, fi zol bitai mumkin ma jada bu kwes. Wala ma bashir? Taal, taal, ya man. Jai. Thany ke bon nɔm tawali. Jal ke yeth. Bar tɛn. So, kɔɔr ba motor rem. Yes, as. Hey, Lual. I had a dream last night about it. Don't dream badly. Oh, my mom. Bye, Turbo Town. Johnny Masses. What about it? What are we going? Na kɔc tɔ̈ tïn ë kɔc kuɔny, ë jɔl kuɔny baai team, ku tɔ̈ wɔ kuɔny, kuɔny ku baai. Wek volunteers, man ya mɔ̈r pac. Mɔ̈r pac ë lon piɛth arëët acï looi baai tënë. Awär cuk bɛ̈n, an ë bɔ̈ only 3 days, but acä tïŋ cï looi for the last 2 months. Acie kë kɔc tïc. So wek kɔc tɔ̈ bï yïn tï, bï kɔc leec kë cï looi. Wala tëde Juet, naŋ IDPs tɔ̈ Juet tï alɔ ke tïŋ wal yen wal. Ku cak, wal lath, ke ka ler keek. A team very strong kënë, led by our honorable Mor Pac. Kɔc ku buk leec. Team ya nɔŋ team bɔ̈ Nairobi. Anɔŋ team bɔ̈ Nakuru, Juba. Team Nairobi en, team Juba anɔŋ kɔc ke tuɔc from Nairobi also. They are there. Ke na bel thɔn, ke ka. Ya ran thïn en cï bï yök ya ë kony baai team. All together. So, Nhialic kën wek. Ma ye Bor arëët pan gavana ke kë cä ke tïŋ ëmën. Ke kë bï wa, acä wo jic man. En ke pan gavana ke tɔ̈ pïu yic, en ke cïn wek thiëk tïŋ. Të ke raan 40. Ë cïn ë gër kïn wäär en të yen kɔc cath ke cök. Man ë luɔi akën tök. Ye ke bɛ dhuɔ̈k ni aman. Ka ciɛl makarabon man. Bï wa bɛ juëc jal aluac ë Uganda cï pïu cï ke bɛ lieu. Nïn ka kero. Ba ye Bor makarabon ya piny ke cök tëde. La kɔc aa lɔ thiëk kɔ̈k. Kënë wut wa. En ke wun dök ake yak tïŋ ke piäu. Wun dök a. Dök a. Ca rɛɛr yak aman cïn ŋadi. Ca rɛɛr yak ariëk ka rɛɛr yic lɔ kër baai. Wow. Ku ye ke cak tïŋ. Ë kuën ë ke tɔ̈ tim de nɔm ya. Wun dök a kënë. Dök a ya wɛ̈ɛ̈r. Yïn acä yï lieu. Wow. First time in my life. Items wën ënë kën. Anɔŋ ë lath, anɔŋ ë wal. Ca. Anɔŋ diäär kërɔ kɔɔr ku buk lueel. Kan bï piny nɔm ku piŋ aye lueel kë cïn rɔt leec. Ke wɔ këde cai. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ya, wɔ cï yɔk nɔm. But wɔ happy, wɔ lui panda, wɔ tɔ̈ wëri man for the first time in my life, ala bol. So, amor dɔl. Akɔr ku bul arbara ke bak cïn bï la yen Benjamin, bï la cɔm, bï la ya cɔm. Akɔr Benjamin bï ba liep, akɔr Benjamin bï ya liep piɔ̈u. Ya cam. Bor kënë. Ye tënou kënë? Ye tënou? Ye tënou kënë? Wun kɔc kɔ̈k. Tɔŋ kɔc kɔ̈k. Ɔ, je Bor aa, ë kërac bɛ̈ɛ̈r. Ke wath kënë. Wath kënë ba lɔ jɛ. Wath kënë ë jɔ acï. Kɔc bɔ̈ nɔ? Ë kɔc bɔ̈ nɔ? Center den tɔ̈ primary Malek, cɔl Mokui School. Tɔ̈ dït aa ke bï la yɔ̈ɔ̈k, bï la bï man ma cak atek ca. Man piŋ wäär cï la piŋ de. Tääu thïn. Bɛ̈ɛ̈r lueny. Anɔŋ mushkila nhial. Mana cuɔ ɛn bɛ thiëk a baba. Kwani handbag du aŋot thïn? Nun dɛm thïn. Ni lazima. Kwani, ɛn ë kat inje. Sitatoa. Sitatoa. Ai jal pet. Ya. Kënë ka kɔɔrku. Okay. Nyai, nyai, nyai. Mali. Mali, jadi ka ku. Jadi ka National Security donate. Wala abï ke tɔ̈u pei, ku tɔ̈u ŋadï pei. Okay, wala abï gɔ̈t. Sultan nɔŋ diktor tɔ̈ kɛn wek tënë? Raan 20 atɔ̈. Ka cɔl kë wa? Diktor, clinical officer. Ka lui war jal. Oh. Okay. Taban raan cɔl Amir Madiang Nhial. Ane bɔ̈ paan cɔl Kenya. Arɛ̈ɛ̈r Nairobi. Abur cï kɔc jɔt cök acuk tïŋ tëden tɔ̈ wɔ thïn. Ku wɔ ye kɔc Kenya, goku jam luelku yeŋö buk kuɔny kɔckuɔ. So wɔ cï wɔ nïm puɔ̈l wɔ ye diäär, luelku kë buk looi, ë buk wala buk ɣɔɔc tɔŋ kɔckuɔn kɔ̈k. Na wäär cï wala cuk ɣɔɔc, wɔ luel ala yïn Ameri mi ca wën keek, wɔ nɔŋ team dït arëët. Ala kan kɔc Nakuru, kɔc Nairobi. Bɛ̈nyden tɔ̈ Nairobi tï kën bɛ̈ny mu wɔ diäär tï Bor County, acɔl Yär Kuɔl Awuɔɔr. Kënë team de. Aca lath acï ke bɛ̈ɛ̈k atɔ̈ tënë. Raan kɔc kudär käk cɔl Maŋökë, aa kɔc Nakuru. Ku tï raan den ë muthul keek, acɔl Aŋɔŋ Akeer Deŋ Tiɛɛr. Kënë team de diäär ku röör tɔ̈ tï Nakuru. Kek aca lath ka cï kur. Wɔ nɔŋ kɔc ke rou thek yiic, cuk rem ruɔɔr ke nïm määr. Taban wäär loi wɔ këriëëc ëbɛ̈n yuk loi live video. Tïŋ wɔ loi live video, akɔɔr ku buk ya loi ya live video bï dhuk të loi ye thïn. Wɔ nɔŋ kɔc ke rou cïn guɔ̈p wɔ nïm määr keek. Wɔ nɔŋ diäär ke rou, tïŋ kɔc cɔl Mary Yar Akuec, atɔ̈ America, ë tïŋ Greater Bor ku tïŋ ɛn Bor County. Wɔ nɔŋ Rebecca Amɔr Mac, ë yen ke bɛ̈ny diäär ke Bor County atɔ̈ America. Acï wou acï ke bɛ̈i ku acï loi wou ka le gaac ca, cak ka tuɔn cuk ke bɛ̈i tënë tiŋ ŋuan. Ke ka tuɔn ke thiëër ku bɛ̈r. Acuk ke tek group ke diäk. Wɔ cï lɔ Laŋ Baar, acuk ke miɔɔc tëtï, acuk ke yen caken. Wɔ cï lɔ Freedom Square. Acuk ke miɔɔc medani tëtï, nɔŋ ë Pathuyith. Ku jɔl a ŋa ku ya cuk ke yen kaken. Wɔ cï bɛ̈n ëköölë, të kɛ̈i wɔ thïnë, ë mal, ë ŋa de Total, ë ŋa tɔ̈ juëc thïn. Ŋa cïn guala ke nyuɔ̈c thïn ka rɛ̈ɛ̈r thïn, ŋa cïn wɔ bɛ̈n thïn. Ku amuɔɔr aba bɛ päl fursa ku Nhialic kën week, cïn ke buk lueel sultan ka. Kac kën wɔ ka cuk ke yök ku luɛɛr kɔc, kɔc kën wɔ ka cuk ben ku luui ke involve lan na bär pan raan ë raan. Ke raan tɔ̈ baai tɛ̈n ka yï cɔɔl, cɛn bï nyuɔ̈th dhil wɔ cï kuɛɛr ke cuk nyic. Ku ben ku jɔkï wɔ nyuɔ̈th, ku lueel atënë ka yen kɔc la thïn, ku tënë ka yen kɔc la thïn, ku tënë ka lueel la. Na lok ben wɔ cï ben ku yök Amuɔɔr Pac, Honorable Amuɔɔr Pac, wɔ kuɔny arëët. Na cä Amuɔɔr ke gɛ̈th cï looi tënë kë rɔt lëu. So akɔɔr ku buk raan aa lec ke pïïr, kën raan cä bï lec, kën raan thok karama nɔm, ku luel aŋɛɛc kën looi la cï piɛth. Raan akɔɔr bï aa lec ke pïïr, cän bï ka juëc abï ke ya looi. Amuɔɔr Pac kënë team de, akɔɔr buk lec wɔ kɔn ë baai tënë, lan acï kɔc ë ka ka cï ke kuɔl, ku yuk wei cath kën wɔ kɔc käŋ bɛ̈i. Acie wɔ kɔc käŋ bɛ̈i wɔ ye mafrut bï wɔ lec arëët. Ai raan wɔ bï cath tënë ke mafrut bï lec arëët. Ku yen wec alec Amuɔɔr Pac kënë team de, ë mafrut bï bɛ̈n wɔ diktor, ke diktor ë ya nɔŋ ɣän kën ke la thïn nɔŋ diktor cath kën wɔ from the Ministry of Health. Ke kööl akën bɛ̈n kën wala taban ë yom läär, kɔc aa luul min yom Monday agut cï köölë. So wën ë wɔ yɔ̈ɔ̈k anɔŋ dhuruf ken tɔ̈u ke thïn ë cu diktor da cu bɛ̈i mat kën diktor. Min akën diktor bɛ̈i, but wën cïn sultan ë luɛk luel diktor atɔ̈ në goku puɔl. Fa yen acïn këdït buk luel wɔ bï jäl. Amïth kuɔn ke America. Ku raan ë lui këde host, live video lui host, Alier Maŋeth atɔ̈ America. Ku anɔŋ tiŋ ë cɔl Mary Abuk atɔ̈ fi Canada. Ë kɔ̈k ke kek abak lueel rin ke rou, acie kek ë bï wëu. Ku luel ke specifically kɔc le wëu, wal ke ale ke ɣac bɛ̈i, ku wëu Amuɔɔr, ku Amuɔɔr ke luel wal, ka ye kɔc, ku mïth abɛ̈i, ku diäär abɛ̈i. So yïn Amer wɔ wal. So kɔ̈k ke ya buk ka lɔ̈ŋ ë den, bï Nhialic den, bï jam den aa miɔc yic. Kɔ̈k wën ke kɔc kuɔny, ku Nhialic kën week. An raan cɔl Rany Wonde, an Sultan Juet. Të tɛ̈ wɔ thïn, ë tër Kolnyaŋ. Kë cï wɔ bɛ̈ɛ̈i në riɛŋ aboor cï wɔ cïn kur wë mïth tɔ̈ bara, jɔl akɔɔr tɔ̈ Nairobi. Man wël lec kuɛ̈r arëët, lon piɛth cak looi, ke ciɛkë, abuk ke teek, bï ke dhil yiɛ̈n mɛɛn wäär cïn wöŋde cïn jäl, abuk ke yiɛ̈n keek, ke wɔ ye 30, jɔl a wɛ̈ɛ̈r ke buluk tɔ̈ tën. Man yen aa lɛc dït arëët, ku Nhialic kenë week. Na yök riääk raan ku kääc wën ëmɛn kuc yïn ye leec, man wek kɔc cï wecin gam tɔ̈ Kenya, ku raan cä lam bï a löŋ ku gɛɛm, ke ladhim bï dhil yiëë raan niɔp. Ku wek, ku kɔc cak ke kuany ya, alec ke, Amir Majaŋ Nhial, jɔl a honorable. Man alec ke, na nɛŋ dɛ̈ɛ̈n bï wɔ kony ya ke bï akï yen ke bï yen wɔɔk, cï man cï ke ka ke yen wɔɔk, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen wek kɔc piŋ, wek kɔc daai cï wɔk tïŋ, ka juɛɛrda kan acäk piŋ, ke yen kë ba jal lueel gɔl thok ë kööl ë le tueŋ, akɔɔr yïn raan bï wën dhuk ya kur, bï ya ɣaac wal, cän kërë wal en ke këdït ëmanë, mïth akën ke tïŋ tënë ku diäär cän naŋ ajuɛɛrden cïn wɔ ke yöth thïn, o kënë akën ke bɛ̈n ëmanë. Ku wɔ cï diäär ke rou yöth thïn, ë ke cï tɛc piny, guɔ lel cï kë tuany, guɔ lɔ ka tuany, wën ke cɔk ɣɔn wäär cïn wɔ ke la thïn. Kɔc aa tuany arëët. So wek kɔc tɔ̈ Nakuru, wek kɔc Nairobi, wek kɔc tɔ̈ Australia, Canada, America, ku Finland. Kë bäk jal looi yïn raan ku ë door, jɔl lin ben wal, yen ben ye jal bï ya ɣɔɔc, cän en ke priority da man. Wɔ cï cath centers ke yic kedhie, aka cuk kek miɔɔc wäär, mïth wäär ca ke ya ɣɔɔc. But kë cï jäl duŋ ke challenge man, yen kërë wäl ke number one, ku jël a kërë ciɛk ke mïth. So kënë yen ke kërë kaar ba ke lueel, kɔc kua, luuiku röt ku konyku paanda. Matku wɔ cin, gurum dɛn yen wɔ volunteers a cɔl konyku baai. So yen loku tueŋ, ku konyku paanda, acïn raan dɛ̈ lëu bï pinyda bï created ke cie wɔɔk. Na ye raan pe col ke ciëm wɔɔk, ke kony wɔɔk, ka cïn lɔ tueŋ. So luuiku paanda, buk wɔ cin mar, ku buku luui ke wɔ ye tök. Aye cɔl konyku baai në piɔ̈n tök. Sabun, ë raan dɛn lui national security, ë mɛnh aguti aye cɔl Wuɔl Wuɔl. Acï lueel londuön luɔi kä, anhiaar yic arëët. So yen sabun alueel laar të ler we thïn man köölë. So ke we lucky man we juëër acan a kɔc aguti këdë yï riɛl kɔc aguti abɛ̈n thïn. So lueel laar sabun diën abï naŋ kɔc ke rou kɔc ke thiëër bï kek la kony. Man Wuɔl Wuɔl acuk leec, kë cïn en wɔ kuɔny ëthïn. Wek cak bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Në kërɛn ë luɛl ke wä raan cï këdë bɛ̈i, aye dhuɔ̈k alɛɛc ca guɔ däu mar. Ë yic, riɛŋ akën ku kan yök wɔ, wɔ naŋ riɛk ke rou ke Abor, ku jël akën. Ka Abor, Abor ë ɣet mel pei. Kënë we mïth akën puɔth. Na yak wɔ piŋ cï man, ke we cuk dhuɔ̈k alɛɛc, ë buɔ̈n wäär bï wɔ, ee kë cït kënë nɔ̈ɔ̈n. Yen ke bï wɔ, ku ka ye wë. Në man ke we cï wecin bɛ juaar ke akë. Adhu we alɛɛc, yan wɔ dhiac ke wɔ tɔ̈ mamic. Wɔ kën nyuc. Akan anɛŋ tëthiin tëëduön, bï we dhiac ke wɔ kony wɔ. Ke luɔi ke wɔ ya we cuk dhuɔ̈k alɛɛc arëët. Ke bä dek bɛ maar, an ke Mabiöör Yɔl Marɛɛr. Kueer. We mïth tɔ̈ Canada ku të nɔ acie ɣän nyiɛɛi ke. Ɣɔn ke Kuɔl Kur Mabil, aye mɛnh wan, wan ka bä nyic. We ka rɔt wɛl tueŋ, we ka ya kɔc dït. Yen we cuk leec, we ka ya nɔ̈k. We cï wɔ guäŋ riäi. Awɔ cï bɛ̈n të ɣer. Na tɔ̈ cï piɔ̈n Nhialic, ku cï man can piɔ̈u miɛt wo guur, ke Nhialic wo kony bä dɛ looi. Kɔc cï bɛ̈n ë man köölë, ku ye piɔ̈n ye kani kuɔl. Ke muk thul bï kakuɔ ya bɛ̈i, ke acak jɔ yöök. Ke ka bï ke ya bɛ̈i. Ke kɔc cï ke akuɔn ke mïth kuɔ bɛ̈i. Ke ka bï ke ya bɛ̈i. Ku piny ë thiäŋ ni kɔc, ke kɔc ŋö? Akɔ̈k ke tääu ke piɔ̈u bï kakuɔ ya bɛ̈i. Yen we cak lec rin ke Nhialic. Ani cɔŋ tiɔm de amɔm. We lɛc kek arëët, we mïth Bor cï luui cï lon ë looi. Lon ca looi ë lon cï Nhialic tääu në we piɔ̈ɔ̈th. Riääk ke bï Nhialic, ku yöök raan yöök piny nɔm, ku raan atit rɔt në guɔ̈pde në rɔt, cï man ë lon cï we luui. Kakuɔn cäk ke bɛ̈i acuk receive ëmënë, ke wɔ ye kɔc ke jäl ë buma, yuk kɔc kuc buma. Acuk receive abï ke gäm kɔn yɔu gäm ke keek. Ku Nhialic abï we dhiit, ku kɔc ë kek bɛ̈i alec keek ë yadë, aluɔi acï looi. Amuɔɔr päc ye tɔ̈ wun thɛɛr kë luui Jonglei State. Ku man kööl akääc kenë kɔc Jonglei State. Në bumat cï riääk, ku bumat kë riääk atɔ̈ kenë keek. Yen wɔ lec Ameer Majaŋ Nhial ayadä. Lon cï looi, ee lon cï wun kɔn looi. Wun anɔŋ kë cï kɔn looi, ee cï piööc piɛth, ee cï kɔn bɛ̈i Bor. Ee bï jäl, kë cï mïthke acï ke wën piööc piɛth. Acï mänh acï bɛ dɔm thok, anɔŋ taar yieŋ këden cï bɛ looi Jonglei State. Ë man kööl ë rɔt bɛ tääu në lon ë kɔcken yic. Alec ku arëët, ku ka lec ku bï Nhialic bï kony në ɣän ben ke dhuk thïn. Ku we lec keek, we kɔc ë wëu kuɔn yök. Wëu kuɔn cäk ke yök acï wek paanduön acä luööi. Kuën ke lon piɛth. Luööi kë waya, ku Nhialic kenë week, ku paanda bï dik, ë thɛɛk cï bï bɛ̈ɛ̈r. Yen cï kɔc ë tɔ̈ rin wun wä jɔŋdït la jik. Amen. We cu leec arëët, we kɔc bï kakë, we kuc ke guum an tɔ̈ wek tënë, we cu jɔ nyic manë. Kë cït kënë, akë rɔt kan looi. Wäär bï wak jal ë yuk lueel wɔ bï la nyɔl, ku wɔ cï ber nyɔl ëmën. We cï wɔ ŋic. Mel tɔ̈ wɔ thïn, ku alɛ̈th cieŋ ku kɛ̈n ke we. Wɔ ke la riëëu bï la cien wɔ ke bï. Ku në man cï we bɛ̈n, wɔ piath arëët. Wɔ piath arëët, awɔ bï cieŋ ku mïthkuɔ. Cïn kë bï ke bɛ nɔ̈k në rin ke Bɛ̈nydït. Në cɔl Yär Mawan Ayak. Wɔ të tɔ̈u wɔ thïn, wɔ ke bɔ̈, wɔ ke jäl cin kuɔ. Ku jäl cïn wɔ jäl cin ke dhïc, mïthkuɔ nyin tiit yen ke ya ke piɛth ë piɛc. Mïthkuɔn wäär cï jäl, ka käŋ la bɛ̈i. Yen ka cuk leec, ka kuɔn cuk ke bɛ̈i mïthkua ka ke muk ke wakɔ̈k, abï cam, ku ka bï dek ke wal. Wal ke malaria cï ke bɛ̈i, abï mat kenë Nhialic. We cuk ke leec we mïth ë bï käŋ, ku we cï mïth cï bɛ̈n ëtënë wën ë käkua. We cuk ke leec käkua, ka Nhialic ke week. An cɔl Akɔl Acɔnde. So it's actually hard, eh? You cross from the other boat to the other. Yeah. Try to help them. Where Kuko?